Ujaminnannerit tassa Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi ingerlapput. Soorluuna aamma Edvard Aimutsenip unamminissaa qanittunnguamik pisussaajumaartoq. Uku unammisut Nunavummiullu unamminerat naammasseriarpat. Talerpinneernermi. Nunavimmioq ajugaavoq. Joseph Wiedemann. Joseph Wiedemann, Team Alaska. Noah Kaunak, Team Nunavut. Alaskamiuk Nunavummiorlu maannakkut unammisussanngorput. Julius. Aamma kalaallit imminnut unammisussanngorput. Julius Amundsen aamma Minik Møller Platou imminnut unammissapput. Tamarmik suli ajorsartinneqanngillat. Taamaattumik taakkunani ajorsartoq aamma nutaamik periarfissaqaqqikkumaarpoq. Suli qaffasinnerusumut ingerlaqqeriarnissaminut. Taakku Nunavummiut unammilersoq qitutsiliipput. Qiimasartuarigunaraannuna taanna. Tamarmik ataasiarlutik ajugaareermata taava makitsinikkut talisorleq atorlugu unammeqqikkumaarnissaat inissinneqartussaavoq. Ujaminnattut. Tassa angutit inuusuttuaqqat unammineranni sølvinnattoq. Nunatsinninngaanneersoq ujaminnannera aamma imaallaat angumeripallalaarparput. Eqitarnermi stick pullimi Minik Møller Platoukkut taavalu Julius Amundsenip unamminissaat sioqqullugu imaallaat aamma sølvinnattoq angumerivarput. Ila ujammit arlalipperujussuit ullumikkut pissarsiarineqareerput Alaskamiut Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi ajugaasuuvoq. Julius Amundsen, Taava maannakkut Julius Amundsen aamma Minik Møller Platou unammisassanngorput. Julius Amundsen Qaarsarmiuuvoq, Minik Møller Platou Nuumminngaanneersuulluni. Tassa unammersuartaqajupput kisianni sekundit kisinneqarneranni qiti tunueqqullugu, qiti tunummut qaangerlugu Minik Møller Platou tigumminnimmat talerpimmeernermi ajugaatinneqarpoq. Kisianni tamarmik eqitaq assorsuaq tigummilluarpaat. Eqitaq erniinnannguaq piareerneqassaaq. Taanna tunniunneqartinnagu qeqqilluartussaapput. Juliusip timaa sanguallalaarami, taamaattumik Minik Møller Platou ajugaatinneqarpoq. Taava aajukua kalaallit. Ujaminnattut Arctic Sportsimi ullumikkut aamma unammiartortut angusarissaarput. Steffen Knust. Sølvinnappoq. Taavalu Issittormiut timersuutaanni. Ujaminnaatsitsineq taamaasilluta takoreeratsigu. Taava eqitarnermi unammisut uterfigeqqiinnariannguartigit. Tassa unammineq suli ingerlammersortussaavoq kikkut. Qaffasinnerusumut inissikkumaarnissaat eqqarsaatigalugu suli unamminerit arsalialussuit toqorpata aatsaat. kikkut qaffasinnerusunik unammiumaarnissaat unamminerit arlalissuit pereerpata aatsaat pisussaajumaarput. Taava tassa Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi ullumikkut kuultinnattoq Randi Sigurdsen ujaminnattoq aamma taamaasilluta angumaasussanngorparput. Aamma ukua angutit eqitartut suli ingerlammersortussaagamik imaallaat inuiattut erinarsuupput aamma angumerisussanngorparput ullumikkut siullermeerluni atorneqartoq. Inuiattut erinarsuupput tappinneqartussanngorpoq. Randi Sigurdsen kuultinnannerani pilluaqqorujussuarparput. Aamma una bronzinnassimavoq ujammit marluk ulloq ataaseq ilaangusaajungeqaaq. Edvard Kruse. Yukonimiunut maannakkut unammisussanngorpoq. Iivartip unammisassaa aamma angutikullassuuvoq. Atu takoriartigu. Ilini aamma angutiaraanngitsoq ajugaaffiginikuugamiuk eqitarnermi. Takussuarput uani unamminermi qanoq ingerlajumaarnersoq. Akorfalerneqalaarallassaaq. Assaat portoqatigerikannertussaagamik taamatut eqitarnermi. Eqitaq maannakkut piareerneqarpoq. Taava tassa annikitsuaqqamik pukkinnerulaartoq soorlu dommerioqataasut eqqartunnguatsiaraa ataatsimut kilaqqilaariarlugit. Ila angigamiuna Yukonimiu. Maani Iivarti angininngungajappoq massakkut. Eqitaq ajunngitsumik tiguneqarpoq. Talerpimmeernermi Yukonimiu ajugaavoq. Eqitaq pujassarneqarami suli. Eva Krusep Yukonimiumut unamminerani siullermeernerminni talerpimmik eqitarnermi Yukonimiu ajugaavoq. All right, here we go. Female juniors. We have Tina from Nunavik and Ariana from Team Northwest Territories. Saamimmeernerat aallartilivippoq. Aamma saamimmik Yukonimiu ajugaavoq. Nukittungaatsiartorsuugunarami taanna aamma. Ujaminnatut aamma atorfigeqqilaassavagut. Inuuteq Josefsen. NT-minngaanneersoq. Steffen Knust. Nunatsinninngaanneersoq kuultinnappoq. Taamaalilluni inuiattut erinarsuupput, tusartussanngorparput sølvi kuultilu ullumikkut Steffen Knustip. Ujamippaalussuit ullumiinnaq kalaallit pissarsiarivaat Steffen Knust aamma Inuuteq Josefsen. Pilluarujussuaritsi. Qimusaqassaarnissinni soorunami Issittumik pissartaq erfalasarput tivummillugu assiliseqqaalaartussaassaaq. Eqitartut taamaasilluta atorfigeqqissinnaanngorpagut, qanorpiaq ingerlaqqikkumaarnissaat. Henriinnaq paasinarsiumaarunnaarsivoq. Ukua naligiittorujussuullutik unammipput timi nikisinneqarmat. NT-minngaanneersoq ajugaavoq. Tassa Eqitaq maannakkut pujassarlugu taninneqarmat. Taamaattumik utaqqineqaqqaalaarallarpoq taassuma piareernissaa. Henriinnannguaq tassa. Ukua NT-minngaanneersut. Unamminerit ingerlaqqittussaassaaq. Noqitaq attoqqillannaveersaarlugu tunniunneqareerpat. Noqitarnerat ingerlaqqissinnaavoq. Naligiissuataartupajuupput. Timi nikiallassimavoq. Taamaattumillu una angineq ajugaatinneqarluni. Taava kikkut maannakkut tullinnguuttussaassanerpat. Alaskamioq aajuna piareersimavoq. Jens Jørgen Lange, Alaskamiumut maannakkut unammisussanngorpoq. Jens Jørgen Edvard Krusemut ajorsarnikuuvoq. Taava maannakkut qaffasinnerusumik suli ingerlaqqinniassagunut pinngitsoorani uani ajugaasariaqarpoq. Noqitaq attoqqillannaveersaaqqissaarlugu tunniuteqqaarneqartussaavoq. Ajunngitsumik tiguaat. Jens Jørgen musukkiartorpaa, timaa uninngalluarpoq. Alaskamioq ajugaavoq. Musukkiartuleruttoralugu una dommerit ittuat isigerusutarput asserlugu aamma qeqqikkami. Maannakkut saamimmik noqitarnissaminnut piareerput. Noqitaq aajuna piareerpoq, Jens Jørgen Lange. Alaskamiumut unammivoq. Naligiissuarput aajuku. Timaa Alaskamiuk nikikkami, taamaattumik uani Jens Jørgen Lange saamimmik unamminermi ajugaatinneqarpoq. Taavalu makitsisoqareerpat talisorleqatorlugu pingajussaa unammissanersut inissinniarneqartussaavoq. Saamimminngooq assatik allarteqqaalaartussaassavaat Neqittap USAsersorneqarnerani. Jens Jørgen Lange. Taavalu Alaskamiu tamarmik ataasiarlutik imminnut ajugaaffigereerlutik. Pingajussaanni eqitarnermi tassa pinngitsooratik ajugaasussarsiниartussaapput. Aajuna Eqitaq taninneqareerluni tunniunneqalerpoq. Junior female. Jens Hjort. Naligiissuarput. Tassa Alaskamiorli ajugaavoq. Naligiissuaraluaqaat. Tassa qaffasinnerusumut inissinniarnissamut Minik Møller Platou taanna isumalluutigileriartorparput. Yukonimioq Nunavimmiorlu maannakkut unammisussanngorput. Taava qanorpiaq ingerlariaqqinnissamut inissisimasoqalernersoq erniinnannguaq paasinialaarumaarparput. Kalaallit sungiusaasuata Suulut Geislerip nassuiaatilaarsinnaassagunarsivaat tigunaasiit. Kalaallit unammisui qanoq ingerlariaqqinnissamut periarfissaqarnersut. Tassa kalaallit unammisui imatut inissisimapput. Minik Møller Platou kvartfinalimut annguppoq. Kvartfinalimi Minik Møller Platou ajugaasinnaaguni ujammimik qulakkeerinnissaaq. Kisiannili kalaallit unammisui allat suli nutaamik periarfissaqarput. Tassa una unammeriaaseq atortagaat ajugaasut ajorsartullu ingerlaqqittarneranut tunngassuteqartoq taanna paasiuminaatsortaqarami, kisianni tassa nutaamik periarfissiisoqartarpoq ajorsarnikut imminnut unammineranni suli qaffasinnerusumut ingerlasoqarsinnaalluni. Minik Møller Platou ajorsartinneqanngivippoq ullumikkut unamminermini, taamaattumik tassa kvartfinalimut annguppoq. Tassanilu aamma ajugaasinnaassaguni ujamik Minik Møller Platou qulakkeertussaavaa. Unammisut aakkanna Minik Møller Platou aquilluni isiginnaarpoq. Unammisut qanoq pisarnerat malinnaaffigeqqissaarpaa. Soorunami taamaattussaavoq. Nunavimmiu ajugaavoq. Orpissuarmi ajattaatileruna aamma isumalluutit ilaginngitsoornavianngilaat una Nunavimminngaanneersoq. Pole pushimik taaneqartartumi. Tassa naligiissuataarput, tamatumuuna Nunavummiu ajugaavoq taamaattumik makitsisoqareerpat. Talisorleq atorlugu pingajussaanni unammillutik ajugaasussarsiorniarnissaat makitsissutigineqaqqaartussaavoq. All right, Tassa suli ukua angutini inersimasuni unammisuusut Minik Møller Platou-nngitsoq kisianni sinneriallu uku pingasut suli unammeqqittussaapput inissinniunnissat eqqarsaatigalugit. Suli ujaminnannissamut periarfissaqartortaqarput, taamaattoq qanorpiaq taanna unammeriaaseq ila nassuiaatissaqarsimassanerpoq. Taanna taamatut unammeriaaseq ingerlasaraanni. Timi nikikkami. Taamaattumik nunagummiu ajugaatinneqarpoq. Julius Amundsen maannakkut unammisussanngorpoq. From Team Alberta and Trevor Edwards, Team Alaska. Robin Catholic, Team NT. All right, 2-minute break for junior female, and then we have Louisa and Gloria. Julius Amundsenip aajuna unammisassaa NT-minngaanneersoq takkuppoq. Aamma taanna nukittungaatsiartorsuusoq unammisaqattaarnerani unnuk manna takuarput. Oqitaq tunniunneqalivippoq attoqqillanneruersaaqqissaarlugu. Tamarmik tigulluarpaat. Julius Amundsen. Sekundit arfineq-pingasunngorunigit uani NT-minngaanneersoq ajugaasussaagami aammalu amullugu talerpimmeernermi. Taava maannakkut saamimmik qanormita. Oqitaq pujassarneqareermat maannakkut piareeqqipput. Oqitaq ajunngitsumik tiguneqartussaavoq attoqqillanneruersaaqqissaarlugu. Tiguneqarpoq. Tamatumuuna Juliup saamia timi nikinnerluarsimammat taamaasilluni saamimmeernermi Julius Amundsen ajugaatinneqarpoq. Taavalu tassa makitsinikkut tali sorleq atorlugu unammissanersut inissinneqaqqaartussaavoq. Talerpimmeertussanngorput, talerpimmeernermi NG-minngaanneersoq ajugaanikuuvoq. Noqitaq tigulluarneqareerpoq. Tamatumuuna talerpimmeerluataarpoq Julius Amundsen. Kisitsineq aallartippoq. Kisitsiunnaartoqarpoq. Juliusip tungaanut kisitsineq aallartippoq. 7, 8. Ja, Julius Amundsen ajugaavoq. Tassa assorooqataanaq. Taava tassa uku ajorsareerlutik ingerlaqqinnikut unamminerat pereermat taava kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat inissinneqartussaassaaq. Tassa Julius Amundsenikkut Northwest Territoriesiminngaanneersoq unammigamik naligiivissoqaat. Minik Møller Platou ajorsartinneqarnikuunnginnami kvartfinalimut angutereerpoq. Taava tassa tulliani unammiguni kvartfinalissaaq Minik Møller Platou. Tassanilu ajugaasinnaaguni tassa ujamik qulakkeertussaallugu. Kvartfinalimut ajugaasinnaaguni unamminermi tullerni qanoq angusaqarumaarsinnaanissaa kisimi apeqqutaaginnalerumaarpoq, ujammip qanoq qalipaateqarnissaa eqqarsaatigalugu. Aamma ukua naligiittupiloorujussuupput, timi nikippoq. Taamaattumik Alaskaminngaanneersoq ajugaatinneqarluni. Imminut aamma piareersaqattaatilaartannguatsiarput Claus Nielsen dommerioqatinilu. Ulloq taakkuulluni aamma takigunarami imminnut sammerujuulaarlutik. Ullortik aamma taamaasillutik nuannersuutittarpaat. Noqitaq tunniunneqalivippoq. Nunavimmiup. Nunavimmioqanni amuaa. Unammisussat tulliuttut nalunaarutigineqarpaluttarput. Ingerlatiinnavik sapangimmagu taamaasillutik pingajussaa unammisussanngorput. Evert Kruse maannakkut tassa unammilerpoq. Erniinnannguaq aamma Minik Møller Platzøkkut kvartfinalertussaapput. Miniup uiamik qanilliartortupiloorujussuuaa. Tassa peqataarlutik aallartipput. Taava Everti, assut, assut, assut. Nunagummiu ajugaavoq. Naligiittupilorujussuugaluarput. Taanna Nunagummiut ernaqaq qiimasortarinnguatsiarpaa unammisut. Ja, saamimmik Evert Kruse ajugaavoq. Taava tassa makitsisoqareerpat. Qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq. Tali sorleq atorlugu unammisoqassanersoq inissinneqassaaq. Edvard Kruse. Talerpimmeeramik naligiittorujussuullutik. Tamuteqqaarami saamimmik ajugaariarami. Taanna pingajussaarnerminni aamma saamimmeeqqinnialerput. Una unammineq pingaarutilerujussuuvoq inissinniunnermi qaffasinnerit angoriarniassagaanni. Attoqqillanneqarpoq Eqitaq, taamaattumik Eqitaq taneqqinneqassaaq taavalu Eva Kruse taavalu Nunavummiut assatik allarteqqaalaarallassavaat. Alfred Lindenhann. Aajuna isarualik tassa Arctic Sportsimi ukioq manna Alfred dommerioqataavoq. Siornatigut aamma uani unammeriaatsimi Stick Poolimi Alfred Lindenhann Arctic Winter Gamesertoqarnerani angusarissaartarnikuuvoq. Eqitaq tiguaat, ipaarpaa, qaa, assut. Kisitsisoqarpoq. Tassalu Nunavummiu ajugaavoq. Minik Møller Platou kvartfinalemi maannakkut unammisussanngorpoq. Uani ajugaaguni Minik Møller Platou ujamik qulakkiissavaa. Tassa naligiissuarput. Qaa, suli, suli, suli. Ja, tassa naligiissuarput. Talerpimmeernermi Minik Møller Platou ajugaavoq. Saamimmik amusinnaaguniuk ujamik. Apeqqutaaginnalarumaarpoq qanoq ittuussanersoq. Tassa una inuusuttoq Nunavummiu unammisaa Minik Møller Platou nalunngilarput qanoq sungiusarlunikkut imminut isumagilluartartigisoq. Assagissuarsimavoq. Kisitsineq aallartippoq. Miniup tigummilluartorujuuaa. 8 sekundit tassani tigummereerlugu kvartfinalemi Minik Møller Platou ajugaavoq. Tassa kisianni naligeeqaat. Aamma sekundit arfineq-pingasut angullugit tigumminiarnerani nukippassuit atorpaat. Sapaginnaveersaaqqissaarlugu. Tassa Minik Møller Platou stick pullimi ujammimik angerlaasisussanngorpoq. Kingusinnerulaartukkut paasiumaarparput ujamik sorleq. Minik Møller Platou pissarsiariumaarneraa. Taava kalaallit unammisui sinneri. Unammisui sinneri allat qanoq inissinniarumaarnersut. Una Nunavimmiu unammilersoq Arctic Winter Gamesini siusinnerusukkut takusarnikuuarput aamma pikkunartorujussuarmik minnanniuttuni unammeqataasarnikuuvoq. Teamimigut nukittorpasittorujussuuvoq. Taava tassa taakkua aamma ajugaasuat minnanniunnerni unammisuusussaassagunarpoq. Aarimmi aajuna amuaa. Eqitaq paasisarneqareermat. Aajuna Miniup isiginnaaqqissaarniarlugu aquilluni misissuataarpai ukua arlaat minnanniunnermi unammeqataannaagamiuk. Una Yukonimiu Eva Krusimut ajugaavoq. Assut aamma stick pullillaqqissoq. Taava inissinniuttussat allat una aamma ajorsarnikuuvoq, taamaattumik inissinniunneq sorliit unammissutigiumaarnera taakku. Julius Amundsen unammissavaa. Alaskamiu unammissavaa. Julius Amundsen Qaarsuninngaanniit. On deck, Justin Jones, Nunavik, Noah Kavlak, Nunavut. Julius tigummilluataartorujuuaa. Suli kisitsisoqanngilaq. Kisitsineq aallartingajalersorlu qeqqannut pisarami. Ja! Julius Amundsenip talerpimmik amuaa. Tassa naligiissuarput aamma taakku. Saamimmik eqitarnissaannut. Eqitaq tanineqaqqaalaarallassaaq. Finale. Minik Møller Platou finalimut anngutissaguni pikkunartorujussuusussaassagunarpoq. Nunavimmiut taanna nukittorpaseqigami aamma angusarissaartarnikoq siornatigut aamma. Eqitaq tigulluareerpaat. Tassalu eqitarneq aallartippoq. Kisitsineq ingerlavoq. Saamimmik Alaskamiu ajugaavoq. Tassalu makitsisoqareerpat talisorleq atorlugu unammisoqassanersoq inissinneqassaaq. Naligiittorujussuupput. Eqitaq taninneqarmat taava Julius Amussenikkut assatik allarterpaat. Play for 9th and 10th on the ladies' side. Open male. So we'll have two going at the same time. So I have Robin Catholic, Team NT, and Talerpimmik Edvard Amussenip amunikuuaa, Julius Amussenip amunikuuaa. Eqitaq tigoreerpaat. Qaa, qaa. Kisitsineq ingerlavoq. Sisoortoorpoq. Edvard Amussen ajugaavoq. Taava qanorpiaq ingerlaqqikkumaarnissaa paasinialaartussaassavarput. Justin Jones, Noah Kamnak, Nunavut. On deck, Tyler O'Brien and Julius Amason. Tassa Minik Møller Platou semifinalimut annguteqqavoq, taava Julius Amussenip unamminissaasoq sumut tunngajumaarnersoq kalaallit sungiusaasuata Suulut Geisleip maannakkut misissorpaa. Juliusuli qaffasinnerusumi inissinnissamini periarfissaqarami. Tassa Julius Amussen aqqutaani ajorsarnikuugami, kisianni taava unammisitseriaatsimi uani ajorsarnikut, allanut ajorsarnikunut unammillutik suli qaffasinnerusumut inisseriarnissamut periarfissaqaleqqittaramik. Unamminerit tulliuttut marluk Julius Amussen ajugaasinnaaguni semifinalimut anngutissaaq. Kisiannili tassa unamminermi tulliit marluk pinngitsoorani tamatigut ajugaasariaqarpoq. Apeqqutaaginnarpoq kikkut unammiumaarnerai. Una Nunavumminngaanneersoq. Ingerlalluataarpoq aamma. Makitsinikkut talisorleq atorlugu unamminissaat inissinniarneqaqqaalaarallarpoq. Taava tassa pingajussaa maannakkut unammisussanngorput Nunavimmiu taavalu Nunavummiu. Taakku aamma tamarmik qaffasinnerusumut inissinniarnissaminnut angummanniarsaripput. Aqitartiguaat. Tassa assoroortupajupput, nikittoqarpoq. Taamaasillunilu Nunavimmiu ajugaavoq. Unammisani qillugu puassaammik kiateeraatigut attortooramiuk aamma utoqqatserfigiusaarlugu. Taava tassa taamatut pisoqareermat taava kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat inissinniarneqartussaavoq. Julius Samuelsen pinngitsoorani unamminerni tulliuttuni marlunni ajugaasariaqarpoq semifinalimut angussinnaaniassaguni. Minik Møller Platou uiamik qulakkeereerpaa semifinalimut anguppoq. Apeqqutaaginnarumaarpoq tassani kina unammiumaarneraa. Taava tassa unamminermi Aajuna Jokernimiu angutikullassuaq Julius Samuelsenip unammisussanngorpaa. Aamma taanna nukittoorujussuarpasippoq. Qaa Julius. Eqitaq attoqqillanneqarsimavoq taamaattumik. Angissutsimikkut assigiinngilaaramik taamaattumik Julius Samuelsen tummarfissalerneqarpoq. Siullermik talerpimmik eqitarnissaminnut piareerluinnalerput. Eqitaq ajunngitsumik tiguneqassasoq qulakkeerniarneqaqqaalaarallarpoq. Tiguneqarpoq. Kisitsineq ingerlavoq Jokernimiup tungaani. Jokernimiu sekundini arfineq-pingasuni qiti tunumut qaangerlugu tigummimmat ajugaatinneqarpoq talerpimmik. He's in the washroom. He'll be right here. Eqitaq maannakkut tunniunneqalivippoq. Tiguneqareerpoq. Aamma saamimmik Jokernimiu ajugaavoq. Taamaasilluni soorlu Juliumut semifinali ajornarsisoq. Suli aamma ataasiarluni unammeqqittussaavoq, apeqqutaaginnalerumaarpoq inissinniunneq sorleq. tikikkumaarneraa. Una unammisaa Yukonimiu assorujussuaq eqitami pikkorippasikkami. Nunavummioq, Nunavimmiorlu maannakkut unammisussanngorput. Minik Møller Platou kvartfinalemi ajorsartitaa. Una Nunavummiu kioqqortorujussuarpasinngilaq kisianni eqitallaqqeqaa assut. Aamma ingerlatiinnavik. Saamimminik amuaa. Taamaalillunilu aamma suli ingerlariaqqissinnaalluni. Taava kikkut. Robin and Gary for ninth and 10th right there. Minik and Papi. Taava unammisussat tulliit semifinale. On deck, Tyler O'Brien and Lloyd Willie. Nunavimmiu. Unammisassai maannaanngitsorujussuuvoq, taanna oqaatigereersinnaavarput. Minik Møller Platou siornatigut ajunngisaqassaartaqarnikuuvoq. Pissanganartorujussuarmik unammilinnguatsiarput. Qitartigulluarlugu qaa Minik. Talerpimmik Nunavimmiu ajungaariarami. Saamimmik qanormigooq. Miniup qanormooqqaleruttoraa amugamiuk taamaasilluni Nunavimmiu ajugaavoq. Taava qanorpiaq inissinniarnerit eqqarsaatigalugit pisoqarnersoq paasillualaarumaarparput. So I'm looking for Julius and Justin. Where the girls used to be. Julius and Justin. Taava tassa imatut inissittoqarpoq Minik Møller Platou. Suli unammeqqissaaq, suli finalimut anngussinnaavoq. Una unammeriaaseq allakajaajusorujussuugami. Taava unamminermi tullermi ajugaasariaqarpoq. Tassanilu ajugaaguni finalimut annguttussaassalluni. Ukua ajugaasuat unammisussaassallugu. Tassa una Nunavummiu assigissuarpoq. Imaannaanngitsuuvoq. Taava taakku ajugaasuat tassaassagunarpoq Minik Møller Platup unammisassaa. Taavalu Minik finalimut anngutissaguni nunavimmiu ajorsarfigisani tulleriiginnarnik marlunnik ajugaaffigisariaqarlugu. Ajorsarnerit ajugaanerillu kisinneqartaramik tassani taava tassa suli periarfissaq ammavoq. Kisitsisoqarpoq, kisitsisoqaleruttorpoq nunagummiup amuaa taamaasillunilu ajugaalluni. Taava tassa kikkunnut unamminissaat inissinniorneqaqqaalaartussaavoq. Qasussuarniguna eqqussuisoqarmat timersortarfissuaq manna. Matu ammarneqarneriuppunga unammisut tamanna qiiaammissutigissanngikkikkaat issittorujussuugami manna Fort McMurray 20 ataallugit issikkami. Taamaattumik eqqussuisoqarneraniuna matorsuaq ammarneqatsiarmat sueq takkuttoq nillertupilorujussuugami kisianni matorsuaq matoqqareerpaat. Aningisakki. Qasuersaaq anersaartulaannguareerpat semifinalimi nutaami Minik Møller Platou. Taava maannakkut kikkunnullu unamminissaat inissinniarneqaqqaalaarallarpoq. Matorsuaq ammaqqilaarnikuugamikku neriunniarta eqqussugassat maanna tamattarsimalereersimassagaat. Kisianni assaa sila ississimavoq. Ulloq naallugu timersortarfissuup iluaniinnikuugatta silamiinnikuunnatalu. Ingerlalerutta sila aniffissarput qiianartupilussoorpasippoq. Aajukua tassa neqitat pugissarneqareerlutik piareersimatinneqarput. Nunagummiu semifinalimi unammisussanngorpaa, Minik uani ajugaaguni finalimut anngutissaaq. Finalimi uani ajugaasup unammisassaa tassaavoq nunavimmiu talerpimmik saamimmillu Minik Møller Platoumik amusisoq. Kisianni naligeeqqaat taamaakkaluartoq periarfissaq nutaajussaaq Minik uani ajugaasinnaappat. Neqitaq tunniunneqalerpoq. Qaa. Miniup tigumiua kisitsineq aallartippoq. Nunavummiup isikkani nikisimmagu Minik Møller Platou ajugaatinneqarpoq talerpimmeernermi. Maannakkullu tassa uani semifinalimi saamimmik pisussanngorput. Saamimmik kisitsineq ingerlavoq. Miniup tigummilluarpaa. Seks, syv, otte. Minik Møller Platou finalimut annguppoq. Finalimi pinngitsoorani Nunavimminngaanneersoq marlunnik tulleriiginnarnik ajugaaffigisariaqarpaa finalimi ajugaasuuniassaguni ajorsarnerat ajugaanerillu kisinneqarnerat najoqqutaralugu. 5-minute break for Minik, and then it's Minik and Poppy for first and second. 5 minutes. Tassa Nunavumminngaanneersoq Minik Møller Platoup aatsaaginnaq ajugaaffigisaa bronzinnappoq. Taavalu finalimi Minik Møller Platou taavalu Nunavimminngaanneersoq unammissavaa. Minik Møller Platou kuultinnanniassaguni tulleriiginnarnik marlunnik ajugaaffigisariaqarpaa ajugaanerit ajorsarnerillu naatsorsorneqarnerat najoqqutaralugu. Taava tassa tassani qanorpiaq pisoqarumaarnissaa pissanganartorujussuuvoq. Ujamik qulakkeereerpaa Minik Møller Platoup. Apeqqutaaginnalerpoq ujamik qanoq ittoq pissarsiariumaarneraa. Tassa eqitarnermi stick pullimi unammiffiusoq ullumikkutullu takingaatsiartorsuaq naajartuaarpoq, angutit finalernerat naammasseriarpat ujaminnatsitsineq pisussaavoq. Tassanilu tassa inuiattut erinarsuupput ataasiarluta tusaasussagaarput, minnerpaamik ataasiarluta tusaasussagaarput. Aqqalu Lukassen Ilulissaninngaanneersoq angutit inuusuttuaqqat unammineranni stick pullimi ullumikkut pissartanngorami. Minik taakku pisoqattaarujoorpoq. Piareersimaniarluartupiloorujussuuvoq. Finale angugaa unammisaqattaartut amerlangaatsiartorsuit akornanni aajuna Claus Nielsen qanoq oqarfiginerpaa qujutsilaarlugu. Unammisassaa finalemi tassa ajorsartinneqanngivilluni ingerlarusaaginnaavinnikuugami. Aamma takuinnarlugu timimigut nukittorpasittorujussuuvoq. Tassa finale kisimi utaqqisaaginnarpoq. Tassa. Nerriinnannguaq aajuna Minik Møller Plaatrup unammisassaa asalik isarualik aamma pisoqattaarujoorpoq kisianni eqqissisimarpiseqaaq taanna. Kisianni aamma Qamuuna pissangariaannaavoq takutinnaveersaaginnarlugu. So Minik got to win four pulls to win Poppy. Aajukua finalertussat imminnut ilassipput. Tassalu Arctic Winter Games 2023-mi stick pullimi finalip aallartinnissaa kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Una dommeri qullersaat illuallalaarluni nikueqqunaraluaqaaq. Assiliivippoq assersimalaannguaramiuk. Assaat qanoq inissisimanersut isigerusunnarnermut. Eqitaq tunniunneqalivippoq. Aamma una dommeri aappaa nikuippoq. Assiliiviup aappaa assipajaarlugu. Aarit illuarpoq. Nunavimmiu ajugaavoq. Eqitaq taninneqareerpat. Saamimmeernerat pisussaavoq. Tassa aap Miniup amugaa. Taava suli unammeqqissapput. Hotelerikkut oqarsorigakku sisamariarlutik suli finalimi sisamariartoqarsinnaasoq Eqitarnermi. Minik toqqaasinneqarpoq taleq sorleq atorlugu. Eqitarnerit pingajuat pissanersoq. Aamma saamimmik tassannga amoreerpaa. Qaa Minik. Eqitaq tunniunneqarpoq. Aamma, aamma, aamma. Suli, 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 suli. Ja, Miniup amugaa. Taamaasillutik sisamassaanneertussanngorput. Tassa ajugaasaqattaarnerat ajorsarnerallu najoqqutaralugit uani finalernermi Minik marloriarluni maannamut saamimmik ajugaareeraluartoq sisamassaa. Tassa Eqitartussaapput. Taanna talerpimmiusussaannguatsiarpoq. Taava tassa suli Eqitaqattaassapput uani angutit inersimasut finalerneranni Eqitarnerit arlaliusinnaagamik suli Miniup ajorsarteqqittariaqarpaa marloriarluni ajugaaffigereerlugu. Pissartanngorniassaguni qasuersaartinneqalaarallarput. Taava taakku Sualut Gaaslap oqaloqatigivaa aamma taakku Alfred Lindenhann nikorfaqataavoq. Alfred siornatigut angusarissaartarnikuuvoq. Teknikkitaa nalunngilluarpaa eqitartarnerup. Qasulersimassappat taama saamimminik amulluataartigigaa kisianni talerpigittorujussuugunarami una nunavimmiu. Saamimminik amulluataartupilussuugaluaraa marloriarluni. Maannakkut tulliuttut marluk. Minik ajugaasariaqarpoq pissartanngorniassaguni. Timimiiginnarani aamma eqqarsartaatsikkut piareersimalluarnissaq pisariaqarluinnaqqissaarami. Piareerluareerpat finalernermi eqitarnerit sisamassaat pissaaq. Tallini ajugaassappat Minik Møller Platou, taava tallimassaat aamma eqitassapput ajorsarnerit ajugaanerillu kisinneqarnerat najoqqutaralugu. Uani sisamassaarnermi nunavimmiu ajugaassaguni pissartanngorsinnaassanguatsiarpoq. Tassa qasuersaalaarnissamut periarfissaqartitsisoqarpoq. Finaleqatigisaa eqqissisimarpasippoq Minik aajuna piareerniarsarisupilorujussuuvoq. Tassa una finale pissanganartorujussuuvoq. Semifinalemi siullermi ajorsarfigivaa. Taamaattorli ajorsarnani semifinalimut ingerlaarnikuugami semifinalimik nutaamik Minik Møller Platou periarfissinneqarnikuuvoq. Eqitaq piareerpaat, taavalu tassa dommerit piareerpata eqitarnerit sisamaat pissaaq. Aamma saamimmik. Talerpimmeertussanngortippaa taakku. Neriummaraluaratta saamimmik Minik ingerlalluataarpallaaqimmat. Eqitaq ajunngitsumik tigutinneqareerpat. Eqitarnerit sisamaat pissaaq. Eqitaq tunniunneqalivippoq. Qaa Minik. Ai. Taava tassa tallimassaartussanngorput. Tassami Minik ajugaaguni ajugaasinnaannguatsiarpoq. Malittarisassat ukua takusinnaanagit aamma ipianngunalaartoq aamma Dini Games ulluinnarni malinnaaffigisuunagu kisianni nassuiaatsillattaavugut tassa sisamariartussanngornikuupput. Suli maannakkut tallimassaa unammisussaapput, tamarmik marloriarlutik ajugaareerput. Miniup tigummilluarpaa, saamimmik amugaa. Taava suli ataasiaqqallutik unammisussaapput. Timersuutit allat eqqarsaatigalugu unammeriaatsinut sanilliutissagutsigu unammineq sivitsorneqaqattaartutut immaqa oqaatigisinnaavarput. Minik Møller Platou Nunavimminngaanneersorlu eqitarnermi stick pullimi finalerput. Tassa eqitarneq kingulleq kingulliunnguatsiartoq pisussanngorpoq. Tali sorliussanerpa tamatumuunakkut. Saamik. Qaa, qaa, qaa. Qaa, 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 amuju, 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 kisitsineq ingerlavoq. Tigummiinnaruk, tigummiinnaruk. Jee! Minik Møller Platou pissartanngorpoq. Tassa finale pissanganartorujussuaq, semifinalemi ajorsarfigisani finalemi arfinilissaa eqitaqqaarlutik. Minik Møller Platou Arctic Winter Games 2023-mi stick pullimi pissartanngorpoq. Taamaatillutik angutit inuusuttuaqqat stick pullimi pissarikua Issittut pissartai marluk, Aqqalu Lukassen aamma Minik Møller Platou. Tassa torrassuaq. Aajuna pilluaqqusaqattaarneqarpoq Minik Møller Platou. Finalemi pissanganartorujussuarmi ajugaasoq. Tassa aajukua pilluaqquisaqattaartut aqqusaalaariarlugit siutequtit apersorneqarnermini atugassani atissavai. Aajuna tassa Arctic Winter Games 2023-mi eqitarnermi stick pullimi pissartaq Minik, massakkorpiaq qanoq misigisimavit? Ajortuppara. Aamma qangannguami. Kuultiinnakkamali tassani. Kisianni tassa semifinalemi siullermik ajorsarfigereerlugu taavalu finalemi eqitarnermi arlalipparuit aqqusaaqqaarlugit unammineq illiulluni qanoq ippa? Pikkunarpoq aamma allat uku siulliit mattusaarujussuugamik. Aamma una finalerfiginikuusara 10-mi, 2010-mi aamma naapinnikuugakku kisianni finalemiunngitsoq. Akiniaasoq aammunikuugakku. Taava tassa taamatut qanilliartornerani tassa pisoqattaarputit finalip piareernissaanut eqqarsaatikkut qanoq ingerlavit taamatut finalimi piareerniarninni? Imminut soorunami psykikkut taanna pingaartitarigakkit. Eqqarsaatit ingerlaartorujuulaarlugit aqqussua. Aap. Taava tassa timit qanoq piareersimatigiva finale aallartimmat? Sukasangaatsiaqqaarpunga. Immaqa iluaqutaasinnaassasorigakku. Tassa armbrydningertutit. Aappi. Akuraat. Suu. Timip atupallalaarlugu. Aappi. Aap, nukiit atortussat tassaniikkami. Aap. Kuulti angerlaattussanngorpat suli immaqa ilaqassagunarsipput. Suu, pissusissamisuuginnarpoq. Aap, Minik Møller Platou pilluarujussuarit. Qujanaq. Stick pullimi Arctic Winter Games 2023 Aqqalu Lukassenilu taamaasilluni tamassi kuultinnappusi, pilluaritsi. Qujanaq, aap, pikkoreqaaq. Suu. Torrassuaq tassa erniinnannguaq ujaminnatsitsineq pisussaavoq. Tassa ullumikkutullu pissarsiffiulluaqisoq. 2010-mi aamma siusinnerusukkut taamatut stick pullimi finalertoqarnerani innarput sinnerlugu unammeqataasoq Emil Geisler, Suluut Geislerip qatanngutaa, aamma unamminerit arlalipparujussuit finalemi aamma taamatut arlaleriarlutik eqitaqqaarlutik ajugaaneq Emil taamani aamma angunikuuaa eqqaamaqqissaanngikkaanni ukioq sorliunersoq, kisianni tassa aamma taamatut finale pissaganeroriaqqissinnaanngitsoq atoreerlugu taamanikkut aamma Emil Geisleri eqitarnermi stick pullimi pissartanngorpoq ullumikkullu tassa januaarip ulluisa 30-aat 2023 stick pullimi pissartanngortut angutini inuusuttuaqqani Aqqalu Lukassen Ilulissaninngaanneersoq taavalu Minik Møller Platou Nuumminngaanneersoq angutini inersimasuni pissartanngorpoq. Tassa ujaminnatsitsinermi qaqiffissaq maannakkut piareerneqareernikuuvoq. Taavalu tassa ujaminnatsitsinerit arnat inuusuttuaqqat nukarliit unamminikuupput, taavalu taakku saniatigut arnat inuusuttuaqqat angajulliit unamminikuullutik. Taava angutit unammineranni angutit inuusuttuaqqat unammipput, taavalu angutit inersimasut unammillutik. Tassa taamalu aamma Minik Møller Platou unammisaa nukittorpasillunilu aamma tassunga timersuummut misilittagartulluni inissisimalluartoq. Ajugaaffigimmagu assaa pikkunaq. Taava tassa ujaminnatsitsinerup pinissaa kisiat utaqqiinnalerparput soorunami inuiattut erinarsuupput marloriarluni atorneqartussaq tusaqqaassuarput. Nunatsinni unnuarortupilorujussuugaluarpoq kisianni ilaqutaasut aamma ilissi pilluarujussuaritsi angutit inuusuttuaqqat pissartaata ilaqutai taavalu aamma angutit inersimasut stick pullimi pissartaata ilaqutai. Tassa pikkunaq. Tassa ujaminnatsitsinerup aallartinnissaa utaqqisaaginnalerpoq. Taava aqagu KNR TV-mi Arctic Winter Gamesertoqarneraninngaanniit aallakaatitsinissagut imatut tassa pissapput aqagu unnukkut arfineq-pingasut qeqqa Illeq maani Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatittussaavarput Arctic Winter Gamesimut tunngasunik imaqartillugu ilanngutassiat maani nunatsinnilu immiussat takujumaarpagut taavalu unammiartunik aamma pulaartoqarluta Illeq aqagu arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit aallakaatittussaavarput. Taava pingasunngorpat timersortunik toqqaannartumik aallakaatitsinerput aamma ingerlateqqittussaavarput. Tamatumuuna Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi unammeriaatsini arlalinni unamminerit malinnaaffigisussaavagut. Taava tassa ujaminnatsitsisussat piareernissaat. Kisianni utaqqiinnalerparput. Finale naammassiniariartoq. Uiminnatsitsissallutik nalunaarnikuugaluarami kisianni ullumikkut kinguaattooqattaarnerat eqqarsaatigissagaanni. Qaqugu piareerumaarnerput kisianni uiminnatsitsineq takorusoqaarput. Kuultit marluk nujattullu erinarsuupput marloriarluni atorneqartut takorusoqaarput. Aamma tassa maani Fort McMurrayminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni aallakaatitagut KNR-ip YouTube-imi kanalianut ilioqqarneqarput taavalu tassani tassa arlaat kingusinnerusukkut isiginnaaqqikkusussappat imaluunniit unnuk manna unnuarulernerani isiginnaanngitsut kingusinnerusukkut isiginnaarusussagunik KNR-ip YouTube-imi kanaliatigut, kanalianut ullumikkut unamminerat malinnaaffigisagut ilineqarumaarput. Tassa ullumikkut kuultit arlallit kalaallit unammisartuisa Arctic Winter Gamesertoqarnerani pissarsiarivaat. Aajuna Minik Møller Platou finalemi pissanganaqisumi ajorsartitaa eqqissisimarpasikkaluarami soorunami aamma taannaalluni finale angullugu kuultilu angungajaavinnikuullugu ilimanarsinnaavoq pakatsineq aamma taassuma pigilaarsimasinnaagaa. Tassa uiminnatsitsisussat piareerinnguatsiarput, aajuna Minik Møller Platou soorluuna pilluaqutillattaasoq. Aamma angusaq nuannersorujussuugami. Aarimmi uiminnatsitsineq aallartilerpoq. Can I get a coach from Greenland, Nunavik, Nunavut, Team Yukon, please? Tassa uiminnattarineqartussat Pinsit ukua Saqqarmiuaqqat agguaanneqartut, kisianni tassa erniinnaralaannguaq uiminnatsitsineq aallartinniartussaassaaq. Unammersuarnermi aqutsisuusut tassa hotelerikkut nalunaaruteqalivipput. Team Nunavut, can you come to the front, please? Saqqarmiuaqqat agguaanneqaramik pinsinik taaneqartartut tassa aamma Arctic Winter Gameseqartarnerani aamma timersuutitulluunniit ingajalluinnarput taakku aamma atugaasorujussuugamik Saqqarmiuaqqat agguaanneqartarput taavalu aamma Saqqarmiuaqqat pissarsiarineqarsimasut paarlaassissutigineqaqattaartarlutik ilai Saqqarmiorpassuaqarlutik Arctic Winter Games naammassisarpaat pinsinik. Tassa Saqqarmiut aqqa taakku agguaanneqareermata. Tassa nuiminnatsitsineq aallartissinnaanngorpoq. Kalaallit sungiusaasuat aamma soorunami oqaaseqartilaartariaqarparput. Tassa nuna tamakkerlugu sungiusaasoq sutut Suulut Geisler aasaq peqqarneqarnikuuvoq. Suulut piareersarnissaq ingerlasimanera kingumut qiviassagaanni ullumikkut angusarsiillit sungiusaasutut qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa inissaminiippoq, minik nalunngilara sungiusartorujussuunikuusoq aamma sinneri tamarmimmi sungiusartorujussuupput, uku miniup qangali pikkoriffigisaramiuk una. Sukataarluni, sungiusarluni angusassani ullumi anguai qujanartumik. Torrallallugulu. Aap, semifinalemi ajorsarfigisinnarlugu. Aap. Nutaamik periarfissarseqqikkami finale illit sungiusaasutut isiginnaarakku qanoq misigisimavit? Pissangavunga kisianni upperinaannavitsikkusullugu sukataarpunga qatassami. Nalunnginnakku sapinngikkaa aamma sukataarluinnaleraangami tassunga nakuusorujussuusoq. Taava tassa una unammissut taamaasilluni naammassivoq, taava kinguaariinnut taama taakku iserfigilaarutsigit tassa inuusuttasi ullumikkut aamma unammisaqattaarput taavalu Aqqalu Lukassen aamma stikpoolimik pissartanngorluni. Ukua kinguaariinnut taava qanoq illit nalilersinnaavigit? Taaliupput, tamarmik ingerlalluarput, eqqaamanerlunngikkukku tamarmik top 10-miipput, Aqqalu takutitsilluartorujussuuvoq ullumi eqitami. Aqqalu nukarlersarivaat itsiullunilu, taamaammat torrallaarujussuarput aamma. Tamarmik nakuusorujussuupput aamma unammissutinik allanik, allat pikkoriffeqarlutik tamarmik pissanganarpoq. Qanoq issanersoq aamma ullut tulliuttuni. Taava tassa unammissutit tulliuttut unammissutissasi eqqarsaatigalugit qanoq taakkunani angusaqarnissaq takorloorpisiummita? Uku aqagu Snow Snake pissanganarsinnaavoq, taava aqaguagu imaat Hand Gamesissuugut aamma taanna nalunariataartarpoq kisianni sungiusarluarnikuuagut. Qiterlermik nakorrattorujuupput pissangasorujussuuvunga tassani qanoq issanersoq inuusuttut aamma inersimasut. Taama inersimasuni medaljannattareernikuupput, ilaasut tassani pingasut. Taamaammat pissanganarpoq qanoq ulloq taanna kikkut angusaqarluassanersut. Inuusuttuni aamma nalunngilakka nunatsinni pissartanngorniunnermi angusarissaartarput. Taamaammat uani unammisussaalu takoriarakkit tassa unammillerluangaatsiarsinnaasut takusinnaavakka. Tassa ukioq manna 2023 Arctic Winter Games pivoq. Taavalu tassa aappaagu 24 aamma Arctic Winter Gamesertoqartussanngoreerluni. Taava ukua inuusuttuaqqat eqqarsaatiginerullugit misilittakkat katersaat aappaagu qanormita atorsinnaatigissapput? Atorluakuttuussuaat, inuusuttut uku ingerlaqqissapput, aappaagu inersimasuniissapput. Tassa inersimasunut ukiulinnut ilaalereersimassapput. Aqqalu suli periarfissaqarpoq. Taamaammat ilaaginnarnik unamminernut, qanoq misilittakkatigut unammeriaatsinik pissarsinartorujussuugami pitsanngoraluttuinnarnissaa tamarmi ilimanarpoq. Taava tassa marsip qaammataani nuna tamakkerlugu unammersuartussaavusi NU Arctic Sport aammalu Dene Games. Ukua aallartinnikuusasi qanormita unammillerneqartigissappat? Suu, nunatsinni unammersuartoqalerput. Suu, unammillissuaat, misilissuaat. Tassa nuannissaaq, aamma timersuut nuannequtaa unammisaqattaarneq pitsanngoriartoqatigiinnerlu. Tassa pissanganaannassappat qanoq issanersoq. Aap, pilluarujussuaritsilu ullumikkut angusassinnik. Yes. Qujanaq. Tassa uiminnatsitsineq nerriinnaarannguaq aallartissasoq neriuutigivarput. Taava tassa piareertoqarnissaata tungaanut aamma dommerit soorunami oqaaseqartilaartariaqaratsigit ulloq ullumikkut takivoq. Nalunaaqutaq akunnerpassui dommerit amerlanngikkaluarlutik nakkutilliinikuupput nunatsinniit Dene Gamesimi dommeriartortoq Claus Nielsen ilissi ullumikkut nalunaaqutaq akunnerpassuini taamatut Dommeriorujoornersoq qanormita ippa? Ja, tassami nuannertorsuuvoq kisianni aamma qasseqaanga. Niuk nikerfukkalannaqaaq kisianni tassa nuannertorsuuvoq-aasiit inuusuttut soorunami aamma ukkut kingulliit inersimasut. Naligiiffigalugit, dommeriiffigalugit taanna nuannertuaannarpoq taava. Ja, ulloq takuvoq, takusorujussuuvoq, kisianni tassa ajunngilaq, nuannisarpugut. Arctic Winter Gamesit arlalipparujussuit illit Dene Gamesimi nakkutilliiqataaffigisarnikuugatit. Unammersuarnerit ukioq manna tassa aallartipput. 18-imut sanilliutissagaanni ullumikkut stick pullimi unamminerit pitsaassusaatullu qanoq nalilersinnaaviuk? Assorsuaq naligiipput aamma siuariarsimanera malunnarpoq. Taanna aamma oqallitigilaarparput assorsuaq, ja, inuusuttaa aamma, kisianni inersimasut aamma. Assorsuaq maligiipput taavalu aamma finale. Aatsaat taama naligiitigisumik taavalu aamma tassami nuannertigisumik takusaqarpugut. Uanga, ja, ukiut qassit maaniilerpugut ila. Kisianni tassa Peter, head official oqarpoq aamma. Aatsaat taama pitsaatigisumik nuannertigisumik finalemi pissanganartigisumik finalerput takuvoq. Kisianni aamma unamminerit assorsuaq naligiipput. Ingammik soorlu Nunavummi assut aap tupunneqaaq. Arlaatigut tupunnalaarpoq kisianni sungiusarsuartalersimagamik timersuut arlalinnik siuariarnera taama malunnarpoq. Ingammik aamma stick pullimi. Tassa ukiut tallimangajassuit Arctic Winter Games uninngaavoq. Ilaatigut timersortartunut tusartakkagut assigiinngiiaartarput, tassa ilaatigut timersornermut piumassuseq appaallassimasoq nunatsinni timersuutini assigiinngitsuni oqaatigineqartarnikuuvoq, kisianni ukioq manna Arctic Winter Gameseqarnissaanut soorlu ukua alianaarusullutik sukataarrassimasorsuit. Ja, tassa taanna malunnarpoq aamma tikinniarnissaq tamaanga, assorsuaq pilerisorujussuupput taavalu aamma ukkornaraluaqaat tikinngitsoortut. Taakkua soorunami ukkornartorsuupput, kisianni sinnera nuannaarlutik aamma pileriillutik qilanaarlutik maanngarnissat assorsuaq malunnarpoq taanna. Qujanaqaaq aamma timersornermut Arctic Winter Games aallarteqqikkami. Taava aqagu silami unammisussaapput Snow Snake. Issi. Tassami taava. Kisianni tassa oqallitigilerpoq unnummut aatsaat tassa. Unammiffissaq ataasiinnaasimavoq marlunngortissinnaasimanngilaa. Taamaalilluni tassa uagut naliliisartut nikerissuugut. Immaqa en time, halvanden time apeqqutaavoq unamminerit takussavarput, taava nikittassuugut kissasseriartassapput taava. Alloriarneqarpoq taamaalisarparput. Tassami ullut kingulliit 20 ataallugit ilaa manna issikkami. 25, 26 tungaanut. Aamma oqaatigivara 28-nngorniaraat kisianni allanngorsimagami kiannerulaasoq. 18, 20-innaasoq. Mannalu issi. Aap. Nilleq. Aap. Ja, ja, tassa unammisaqattaarnerit suli ingerlasussaapput Claus Nielsen. Ja. Suli suliassaqaqaasi uiminnatsitsineq aallartilluinnalerpoq, qujanaq taamatut maani naliliiqataalaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Tassa inersuarmi uiminnatsitsineq nalunaarutigineqarluinnalerpoq. Tassa dommerit ittuat maannakkut. We got one of the more important parts of our competitions, like every year, this to me is even more important than silver, gold, or bronze Ulu. But we have the fair play pins to give out today. So, you know, we watched all of the athletes. We've seen a lot of great displays. Tassa aana dommeriusut pisortaat Peter Juliana eqqaamanngikkiga. Aamma ukiorpassuarni taanna Arctic Winter Gameseqarnerani dommeriusarnikuuvoq. Nunatsinnut aamma 16-imi dommeriartortunut ilaanikuulluni. Of this week, and I'm big on this 'cause I do a lot of Tassa dommerit aamma pissarsititsiarput fair play pin. Tassa unamminermi pissuserissaartunut akissarsiaritinneqartartoq dommerit tunniuttussaavaat. Tassa ataqqeqatigiinneq aammalu pissuserissaarneq najoqqutaralugit dommerit naliliipput, aajukualu tassa fair play pinnamik pissarsisussat. Akanna pissuserissaartutut naliliiffigineqartoq fair play pinnamik ullumikkut unammisaqattaarnerat ataatsimut isigalugit tunineqartoq tulluusimaartukilorujussuuvoq. Aammalu tunniussisumut qujassuteqarsimi. But this is what I say, a display of such, you know, pure honesty, you know, like, who, like, you know, I've never met, you know, sometimes, you know, us officials, you know, we're not perfect, we'll miss something, make something up. And there was a call, we were ready to call one player on an infraction, on a twist. And here this young gentleman comes up, "No, no, I twisted," he goes, "'cause they both twisted, you see, and he actually said he twisted first," and that, you know, that just blew me away. It's just the honesty, you know, the characteristic that he showed. And in our seven sacred teachings, honesty, you know, is big, it's huge. It's not just, you know, being honest with yourself, with everybody else, you know, and with that teaching, you know, it's our big, hairy, two-legged furry brother, you know, the Sasquatch represents that teaching. So, this fair play pin, this dude is amazing honesty. Goes up to Alberta North, it's Colby Query. Angutini ullumikkut unammisaqattaarnerat ataatsimut isigalugit pissuserissaarluarsimasutut fair play pinnamik tunineqarpoq Albertaminngaanneersoq. Dommerit qullersaat aamma assiliseqatigeqqaalaarallassavaa. Taava tassa taakkua tunniunneqareermata tassa ujammit taakku tunniunneqarnissaat utaqqilluaqqisarput. Pisinnaanngulinnguatsiarpoq. Okay, so, I guess, we'll just wait for the medal ceremony to start. I'm sure that's starting sometime soon. I'm gonna hand the mic over to our Dommerit akissarsititsinerat taamaasilluni naammassivoq. Okay, so any medal winners, can you please go back to number one over there so we can get you guys lined up? That number one, on the inside there, yep. We'll get you guys lined up over there. They're getting the Tassa ujaminnatsinneqartussat iseriartorfissaminnut inersuarminngaanniit anillakkallalaariarlutik atitik taaneqariarpata iseriartussallutik maannakkut maani illorsuarmi, unammiffiusuminngaanniit aniartoqallarput, taaka ungataata-tungaani indianerit tupersuat napparniarlugu qanai taaka suliarineqarput. Manna inersuaq aqagu unammiffiusussaannginnami. Taava tassa maannakkut nappaaniarlutik taaka piareersaarujoorput. Taava tassa ujaminnattussat aani inersuarminngaanniit anereersimaleriarmata. Taava tassa ujaminnaatsitsinermi aqutsisuusup atii taasarlugit iseriartortittartussaavai, arnat inuusuttuaqqat nukarliit Arnat inuusuttuaqqat angajulliit, angutit inuusuttuaqqat kiisalu angutit inersimasut tassa ujuminnatsinneqassapput. The coaches and officials will be meeting here at 9 a.m. Everybody else, all athletes, will go to the football field and we'll, at 9 a.m. And we have locker rooms set up for you guys. And then we'll just wait for these guys to make any changes or go over anything that needs to be done. And then we'll move on from there. Thank you. Taava tassa Ujaminnattussat iseriartoqquneqarnissaat tassa soorlu piareerissagaluartoq. Isaaseqaqqusinneqarsinnissaa kisimi tassa utaqqisaaginnarpoq, ujammit tunniunneqartussat aamma piareersimaniassagaat ullumikkut.